Arahaṃ. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayākilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi upaladdho. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi takkarasakkhi. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi yasassi. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi sodassino. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi payadassi. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi kandharo. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi paṇḍoro. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi upāsako. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi niṭṭho. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi taṭṭho. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi sotavī. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi bhāvitatto. Niyamaṃ bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isayakilismiṃ pabbate caraniviyyase ahosi.